Halo na welkam long In Focus, mi Bradley Valenaki. 46 years bilong kantri long since em i kisim independence, Papua New Guinea, na yumi tingim go bek long wanpela man husat i bin stap na i bin driman long dispela kantri Papua New Guinea, na em i kamap olsem pikinini bilong em. Sir Michael Somare, yumi kolim founder bilong kantri, papa bilong kantri bilong yumi Papua New Guinea. Dispela yia em i namba wan yia we yumi no inap lukim em long independence bihain tasol long em i pasim ai sampela mans i go pinis. Na taim mipela sindaun na mipela tingim bek long laip bilong dispela man, Sir Michael Somare, mipela tingim bek long ol contributions bilong em, em i wokim long kantri Papua New Guinea, na mi amamas tru long gat wantaim mi insait long studio Dalsiana Somare Brush, pikinini meri bilong em. Dalsiana, welkam long program. Thank you tru, Bradley. Orait, yumi tok tingim bek gen long laip bilong Sir Michael Somare, taim yumi toktok long independence. Nau em 46pela Krismas bihain tasol long em i lusim laip bilong em long sampela mans i go pinis. Famili i stap olsem wanem? Famili orait, em i bin bikpela samting, olsem mipela kirap nogut long harim tasol long olsem tupela wiks tasol. Mipela kisim toktok long ol dokta olsem em sik wantaim, pardon me, pancreatic cancer. Na long sotpela taim tasol em pasim ai na em lusim mipela long 2 wiks. So mipela harim long 12 long February na long 26 em lusim mipela. So mipela kirap nogut long dispela toktok tu, so em stil i no, nau tasol em abrusim 6pela mun since papa pasim ai bilong em. Mama stap long ples long Wewak, ol famili, bikpela susa Michael na Abu B Beta, wok long lukautim mama stap long ples. Em bikpela samting long mama, em tu em kirap nogut tupela marit long longpela taim, so mipela tu wok long painim nupela we bai hau bai mipela sindaun na hau bai mipela stap nau wantaim olsem papa lusim mipela pinis. Yumi toktok long independence nau 46pela years na yumi tingim bek long olgeta taim yumi toktok long independence, bai yumi tingim pes bilong Sir Michael. Long yupela famili nau, taim em kam klostu long independence nau, yupela stap olsem wanem? Yeah, em bikpela askim stret. Mipela olgeta, mipela stap wantaim wari yet. Mipela olgeta stap yet long blek, ol brata stap yet putim haus gras na stap yet. Em bikpela samting long mipela, mipela amamas long lukim mi yet. Amamas long lukim mi drive long Mosbi o long olgeta liklik hap kona bilong Mosbi, ol man flaim flag na werim ol kep bilong flag na bikpela amamas long taim bilong independence. Ating sapos papa em stap, em man bilong wari, em bai amamas olsem mipela kam nau, em hamaspela fopela ten, sikspela Krismas nau, bilong mipela olsem mipela kisim independence. Planti samting long kantri, mipela gat bikpela rot long wokabaut yet long sait bilong kantri. So 46 em olsem em nupela, nau tasol mipela kisim independence. So long lukluk bilong mipela, mipela amamas, mipela proud tumas olsem papa bin hatwok na go pas long dispela tingting long kisim independence long mipela long kantri. Na em bin stap na soim gutpela pasin na gutpela we bilong sindaun insait long famili, gutpela pasin bilong ronim kantri, man bilong tingting na rispek na long sait bilong lotu, long sait bilong soim pasin bilong rispek na wok bung wantaim ol memba bilong palamen insait long coalition partnership, long planti faipela ten Krismas em wok na soim gutpela pasin. So mipela famili em mipela amamas tru, bikpela bikpela pride em stap olsem papa em bin go pas long dispela fait long mipela, nau mipela sanap strong long save na long laik bilong mipela yet. Em nau. So taim i sa kamap long taim bilong independence, long yupela long famili insait long haus, yupela sa wokim wanem? O, em nau em bai hat tru. Olsem papa taim em sa stap wantaim mipela, em man bilong go long lotu, so em sa lotu. O mipela sa gat misa long haus, bringim ol fada na ol sister long kam bung long dispela taim, bikos mama na papa wantaim tupela strongpela Katolik. So nau long dispela taim, mipela bai stap wantaim papa. Planti invitation long mipela long stap long planti ol hap ples, ol brata ating bai ol go long Rabaul, long wokim kastom long sait bilong Tolai tradition na na pasin kastom bilong ol Tolai. So em ol tripela brata wantaim bai go, na mi na bikpela susa beta bai mipela stap wantaim mama long Wewak. Tasol long taim bilong independens em gutpela taim bilong mipela long reflect long wanem samting mipela wokim gutpela, wanem samting stap yet long bai mipela stretim, na em mipela sa tingting na toktok long ol dispela ol samting. So mipela olgeta, ol brata susa, mipela, tingting bilong mipela em stap tasol planti long sait bilong hau bai yumi stretim kantri, wanem samting bai yumi lukluk long em, bai yumi lukluk long ekonomi, o yumi stretim wok bung wantaim bilong ol pipol, long bai yumi sanapim ol gutpela ol industri na wokim, bringim employment. Because independens, as tingting bilong independens i no olsem bai yumi amamas tasol long wanpela taim long yia. As tingting bilong independens em bikpela, bikpela samting. Bai yumi growim ekonomi, bai yumi givim ol manmeri ol wok, bai yumi givim bikpela save long ol pikinini bilong mipela wok long kam antap yet, bai yumi lukautim ol long sait bilong haus sik, na long sik na slip, sindaun kirap bilong ol. So mipela sa lukluk long dispela ol samting na bikpela, na long dispela yia em bai hat tru. Olsem papa slip na papa pasim ai pinis na em bai mipela tasol. Bai mipela stap wantaim em long antap long Krea Heights long matmat bilong em, na bai mipela stap tasol wantaim em long dispela de. Orait. Long ol viewers yupela wok long watchim dispela program nau stap, mi stori wantaim Dulciana Somare Brush, pikinini meri bilong Sir Michael Somare, na em i stori liklik long ol brata ol i bai go olsem long Rabaul, East New Britain long wokim pasin kastom. Dispela em long wanem, Sir Michael i bin bon long Rabaul long 1936, long mun April 9th. So em i significant tu long sait bilong family tu, long go bek gen long hap we mama karim Sir Michael long em. Yumi bai kisim liklik malolo nau long In Focus na kam bek long narapela sait wantaim moa long dispela toktok. Welcome back. Yu watchim In Focus na mipela stori yet wantaim Dulciana Somare Brush, pikinini meri bilong late Sir Michael Somare, founding Prime Minister bilong yumi long Papua New Guinea. Dulciana, yumi stori yet long laip bilong papa, founder bilong yumi long kantri, Sir Michael. Em i lus pinis, tasol legacy bilong em, hanmak bilong em, wok bilong em, em i stap nau. Na driman bilong em, yumi lukim Papua New Guinea i kamap nau. Taim em i wok olsem prime minister, olsem politician, ol pipel bilong em long ECP i givim em mandate, 5-pela 10 krismas, em i stap wok olsem politician, sevim kantri Papua New Guinea. Taim em sa go na wokim ol wok bilong em, famili sa stap olsem wanem, long sait bilong ol demand we i kamap long famili? Prime Minister i wokabaut, famili tu i mas stap wantaim em oltaim, oltaim long ol wokabaut bilong em. Papa em i go wokim ol wok bilong em na famili yupela stap wantaim mama. Yes, well, papa em prime minister planti taim, so i no wanpela taim tasol long independence. Long 73, mama karim mi long 73. Na papa em kamap chief minister pinis long dispela taim. O em bin kamap chief minister atil long November long 1973. So mipela, long mi, em mi save tasol long wanpela laip long politiks. Bikos em kamap chief minister, bihain em kamap prime minister long 1975. So mipela olgeta stap yet long haus wantaim mama na papa. So taim em kamap, long dispela taim, em narapela kain taim olgeta. Independence na tasol long dispela taim mipela kisim long Australia, so pasin bilong Australia was na banisim mipela yet na handim ova o givim save na pasin, soim pasin bilong we bai nupela gavman bai ron. Mi liklik tumas long bai mi tingim ol dispela taim. Mi sa tingim tasol olsem papa bai kalap long kar bilong em, planti polisman, planti wokman, olgeta taim ol advaisa na also ol waitman yet long dispela taim, long self gavman i go bungim independence. Na olsem em gutpela taim na gutpela laip. Population bilong mipela no bin bikpela long dispela taim. Mipela, ol lida bilong mipela long dispela taim, i mas ol pilim olsem i gat bikpela laik na ol soim bikpela strong long fait long kisim independence. Olsem bai mipela sanap long strong bilong mipela yet. So long ol dispela, you know, from growing up in that period and transitioning was a very a new experience. I mean, we'd never experienced a similar situation to it in previous years. We'd never had independence before. So I guess my mother was always at home. Mama sa stap long haus. Na em sa lukautim mipela olgeta. Mipela olgeta, mipela go skul long boarding school long taim mipela ol liklik mangi tru. So 11pela Krismas, em mipela olgeta wan wan mipela go long skul long Australia. So mipela no bin stap tumas long taim olsem long first time papa kamap Prime Minister. So mi bin go long boarding school long Sydney long 1984. Na ol bikpela brata susa em ol stat pinis skul long go long boarding school long 1976 yet. So bikpela susa em no bin stap long planti long dispela taim, taim papa bin stap olsem first Prime Minister. So experience bilong mipela em, they're not all the same. He then became Prime Minister again, and it was in a different period of our lives again. And then, of course, he became Prime Minister again and again. So we transitioned. So mipela mangi yet, go taim mipela ol yangpela ol manmeri, bihain mipela olgeta marit, ol pikinini kamap, na papa bin kamap Prime Minister gen long 2002 go antap long 2011. So, yes, bikpela samting long tingting bilong mi em olsem, mi sa wok olsem advisor long ol political leader nau long dispela taim. Na mi lukim olsem bikpela senis kamap namel long mipela, long leadership bilong mipela, long we yumi ronim gavman. Na mi sa tingim tasol long taim papa stap olsem Prime Minister long planti taim na long ol wan wan ol hevi mipela bin fesim. Long 75 kam i go olgeta long 2011. Em bin stap olsem gavana tu bilong East Sepik. Em bin stap olsem mining minister, em bin foreign minister long wanpela taim, em bin Bougainville Affairs minister. So em bin wok long kain kain ol different ol capacity and functions. So olgeta experience i no wankain. Na ating bikpela samting long we mipela lainim long kain pasin papa bin laik soim mipela, em olsem, maski yu bikpela man o yu man nating, taim yu putim han bilong yu long yu laik sanap na yu laik kamap memba bilong palamen, pasin mas go pas. Pasin mas go pas. Long lukluk long ol man, toktok long ol man, soim gutpela pasin. So taim em pasim mai, mipela lukim olsem Papua Niugini, mipela olgeta paul na lewa bruk long taim papa pasim mai. Kantri mipela olgeta kam bek gen long pasin bung wantaim. Na ating long dispela sait em, dispela em bikpela lesen long mipela ol famili. Olsem kain pasin papa bin soim, i no man bilong toktok, i no man bilong paitim bros, i no man bilong taim maski em stap olsem Prime Minister, pasin tasol em sa go pas. So mipela proud na amamas tru long dispela. Weit em olsem wanem long solda bilong yupela wan wan taim yupela wokabaut raun, save olsem yu wanpela Somare? Weit em olsem wanem? Ol lukim yu na ol bai tok, em pikinini bilong Somare. Em givim yu sampela extra wok long wokim, sampela presa, o em yu sa pilim olsem wanem taim? Yeah, em gutpela question stret, Bradley, because taim papa soim gutpela pasin, em mipela no gat we nau, mipela tu mas soim gutpela pasin. Mipela no bagarapim nem bilong em. Long wokabaut bilong mipela olgeta, mipela tingting olsem, papa holim bikpela ofis, bikpela wok ol pipol bilong East Sepik putim long han bilong em, pipol bilong Papua Niugini putim long han bilong em, olgeta taim em makim kantri long world na long ol kain kain ol ples long mipela yet long PNG. So yes, em bikpela, bikpela pressure. Tasol bikpela privilege na honor tu long stap olsem, long bikpela long ai bilong dispela man. Pasin em sa soim gutpela pasin. Na i no, mi tok olsem, i no man bilong toktok planti, i no man bilong kros long mama. So, long hevi long haus na dispela kain pasin we mipela yet nau insait long ol famili bilong mipela, mipela sa kros liklik o wanem samting, papa i no man bilong kros. So, pressure em stap ausait ya. Ating long tingting bilong em, em sa tingting olsem, bikpela pressure stap ausait long famili, na mi putim ol long dispela kain position we olgeta man sa lukluk long ol. So, insait long mipela yet long famili, em sa wokim olsem sindaun bilong mipela mas stap gut. Em no givim mipela hevi, em no sa putim pressure long mipela long yu bai wokim olsem, bai yu kamap dokta, o bai yu kamap nes, o wanem samting. Skul em givim mipela gutpela skul. Pasin em soim mipela gutpela pasin. So, mipela gat gutpela chance long bihainim tasol. Na gutpela example na em givim mipela no gat wanpela risen o tingting nogut long bagarapim nem bilong em tu. Bikos em gutpela man tumas, gutpela papa long mipela na gutpela papa long kantri em soim long longpela taim. Orait. Yumi stori nau long laip bilong Sir Michael Somare, man we em i karim Papua Niugini i go long independence long 1975, na long Nau we yumi selebretim independens long 46 Krismas, yumi tingim bek long laip bilong em na kontribiusen bilong em. Man we em i lukautim famili bilong em, bilong haus bilong em, na em i kam aut na lukautim famili bilong em Papua Niugini. Yumi bai kisim liklik malolo na kam bek long narapela sait wantaim moa long dispela ol stori bilong yumi. You're watching In Focus. Welcome back. Still discussions on the life of the founding father, Sir Michael Thomas Somare. And I still have with me in the studio Dulciana Somare Brush, pikinini meri bilong Sir Michael. Dulciana, yumi stori liklik long kantri Papua New Guinea, wanpela kantri we Sir Michael i driman long em, na em i kamap, nau em i kamap olsem. Papua New Guinea, lukluk bek long ol samting papa sa toktok long em, na yu lukim kantri nau. Em i go long we na tingting we Sir Michael i laikim long em, o tingting bilong yu long dispela? Thank you, Bradley. Yeah, planti samting senis lo taim, ating piksa insait lo tingting bilong papa, lo taim em kisim independens, em yangpela man, em ating 29pela Krismas bilong em taim em wok lo wokabaut na wokim toktok bilong yumi mas kisim fridom bilong yumi yet, na yumi mas fait lo independens na wokim, em wok bung wantaim ol narapela ol lida, ol waitman tu i bin helpim em lo dispela taim, lo taim bilong independens. Na lo planti samting, planti senis kamap lo mipela. Lo 1980s, yumi gat ol nupela ol wan wan ol gold mine, population bilong mipela em liklik. Kantri no bin stap lo dispela kain pressure lo lukautim bikpela population. Lo olsem na taim i wok lo senis na kam lo ol 1990s, ol kain kain ol samting wok lo kamap lo world, i no insait lo PNG tasol, wok lo afektim mipela na senisim pasin na sindaun bilong mipela tu insait lo PNG. Kam olsem lo years 2000 na kam olsem nau lo 2021, bikpela senis mipela lukim insait lo fopela 10, 6 Krismas insait lo PNG. Na lo lukluk bilong mi, mi bin pilim olsem, mi bin go bek gen lo skul lo university lo 2006, lo Australia. Na papa bin stap yet olsem Prime Minister. Na lo dispela taim, olsem bai mi toktok lo dispela taim, taim em bin stap olsem PM. Em i gat bikpela tingting gen. Mipela sa toktok taim mipela tingting lo papa, mipela sa tingting tasol olsem lo sait bilong independens. Lo 2002 taim em kisim Prime Minister gen, em bin wokim bikpela tingting olsem, mipela mas nau move lo pasin mipela stap long em lo 1970s kam lo 80s kam lo 90s. Na mi bin lukim olsem, em gat strongpela tingting lo holim gut strongpela gavman, lo wokim gutpela gutpela tingting lo helpim ekonomi lo bai mas grow, na lo bikpela samting em lo LNG. Em bin stap olsem Prime Minister, na em bin strongim ol tingting na sindaun insait lo gavman. Lo wanpela bikpela samting mas kamap lo Papua New Guinea em olsem LNG mas kamap. Bikos economic independence em important tru lo tingting bilong papa. Yumi ken kisim political independence na yumi stap olsem yumi fri lo wokim tingting bilong yumi yet. Tasol yumi no gat mani lo groim society bilong mipela, stretim ol skul, stretim ol haus sik, bringim ol rot i go insait, so ol pipel bilong mipela ken karim ol samting bilong ol go kam lo, you know, ol maket na trade na commerce na industry insait lo kantri bilong mipela. So lukluk bilong, ating taim papa bin lusim mipela, em bin wari lo planti samting, em sa wari lo planti samting. Olsem, ol institute bilong mipela mas kamap strong nau. Yumi mas lukluk lo sait bilong wok bung wantaim, tasol lo groim public service, we public service i ken ronim bisnis bilong ronim kantri. Na papa bin sa wari lo olsem em kam olsem lo, em bin 84 taim em lusim mipela. So em bin 29 taim em statim dispela wok lo, so em longpela taim tru. Em lifetime bilong em, em no sa tingting lo narapela samting. Em tingting lo hau bai dispela kantri bai mi stap insait lo wokim dispela wok lo senisim. Na em yet em sa pilim olsem, hevi bilong dispela wok ya, em sindaun antap lo sol bilong em yet. Na wantaim dispela wari na wantaim dispela tingting, em no sa lus tingting lo wok bilong em, lo sevim kantri. Taim em i lusim politiks tu na em i stap aut, em stil toktok long PNG. Of course, of course. Na ol lida sa kam lo haus lo lukim em planti taim, lo stil kisim tingting na toktok bilong em, lo askim lo pasin na sindaun insait lo coalition gavman, o hau bai yumi wokim, lukluk lo konflik em kamap, o hau bai mi bringim bel isi i kam namel long ol grup we ol i gat hevi stap namel long ol, dispela kain samting. So, em no sa, mipela sa amamas sa tok pilai long em olsem problem pulap long politiks. Na bikos em no sa lus tingting long politiks o long sait bilong lukluk long kantri. So yeah, taim mi bin pilim olsem taim papa lusim mipela long dispela 84-pela Krismas bilong em, em gat bikpela wari na em gat bikpela laik olsem yumi no ken pinisim dispela driman bikos em lusim mipela na go. Na nau mi lukim olsem mipela drive na lukim ol flag, planti flag, na ol man werim ol kep na pasin bilong amamas long taim bilong independens em stap. So mi pilim olsem, taim ol planti senis wok long kamap olsem long taim ol gavman wok long senis, o vote of no confidence, o pasin i bin kamap long em long 2011, we ol rausim em olsem prime minister. Papa bin pilim olsem, mi no ken kisim olsem dispela em hevi samting kamap long mi. Mi mas tingting na mi mas beten na mi mas lukluk na askim ol laik na tingting bilong ol pipel bilong mi pastaim long mi wan mi wokim tingting. So taim em sa fesim hevi insait long politiks tu, em no sa kisim olsem, o dispela samting kamap long mi, so mi bai kisim was na mi bai kros pait bek long ol dispela ol lain. Em sa lukim olsem, em pasin bilong kantri bai gro. Sapos bai yumi gat hevi, bai yumi gat gutpela taim, tasol i no wok bilong mi long kirap na kros bek gen long ol man. Wok bilong mi long holim kantri na holim stap strong. So yu stori long ol flag nau ol man putim na long tingim bek long independens. Wanem samting tru yu lukluk long dispela em i rimaindim yu na wanem samting tru em yu misim long papa nau? Yeah, oh, well, planti samting. Planti samting. I don't take for granted the freedoms that we have here. The fact that yumi nau stap long Mosbi, yumi stap insait long bikpela city, yumi gat kain kain ol naispela ol restaurant, yumi gat ol bikpela bikpela ol shopping center, yumi gat kolta na pawa na kain kain samting we yumi lukim long ples bilong waitman o long overseas. Na mi sa pilim proud olsem papa bilong mi em man mak bilong em stap long olgeta dispela samting. Na long taim bilong independens em mipela sa tingim dispela. Mi proud olsem bai lukim ol polisman bai salut long flag na em planti, mipela sa tingting long planti samting. Mipela lukim long dispela pasin kamap long stat bilong dispela kantri taim mipela nupela kantri yet. Na nau yumi wok long kamap olsem nau, sapos yumi makim long pikinini, em stap olsem stap long bel bilong mama, na kam na bebi kamap, na bihain em wokabaut, na nau yumi wok long tingting olsem bai yumi sanapim haus bilong yumi yet, bai yumi putim kapa go antap, dispela kain pasin. So mi sa amamas na mi proud, mi wari, bikpela wari kisim mi. Tasol mi sa amamas na proud olsem hanmak bilong papa bilong mi, bikos em strongpela man, na strongpela man bilong beten, na strongpela man bilong soim gutpela pasin long famili, na strongpela man bilong givim luksave long yu gutpela man o yu man nogut o yu man bilong ples o yu skul man, pasin em mas stap. So mi pilim proud olsem mipela long Papua Niugini, na independens em gutpela taim bilong mipela, bikos Papua Niugini, mipela lain bilong tingting long holim han na wok bung wantaim. Na dispela pasin em stap pinis long mipela. Na nau em wok bilong mipela, papa lusim mipela pinis, long yumi mas strongim dispela. Bikos yumi wan wan kain kain pasin bilong mipela Sepik, yupela ol Papuan, mipela gat ol Highlands, pasin papa pasim ai, em laikim olsem bai yumi holim han na yumi wok bung wantaim. I no long bai yumi paitim bros na tok olsem, mipela ol Sepik mipela wokim olsem, o mipela Madang, mipela kam na soim yupela, nogat. Pasin em long taim bilong independens, mipela sa tingting long sait bilong wok bung wantaim, na bikpela samting olsem, long lukluk long sindaun bilong ol manmeri. Yumi no ken wokim groim nating ekonomi bikos yumi laik hambak long narapela kantri o yumi laik resis wantaim narapela kantri. Yumi groim kantri bikos yumi mas tingting long sindaun bilong ol manmeri long ples yet, stap long ples, kam long taun, stap long bus, stap long si, em yumi mas tingting long sindaun bilong ol pipel bilong Papua Niugini. Na mi save olsem tingting bilong papa bilong mi em olgeta taim, em ol PNG grassroots man nating, yu salim pinat long maket o yu sanap long traffic light na yu salim flag. PNG today has to represent all of those people. And I think my father left us wanting for Papua New Guinea to be safe, to be able to cooperate, to be able to collaborate, and to be able to offer, you know, start from positions of peace, because when you start from a position of peace, you're starting from a position of self-control and you're starting from a position of self-discipline. And I think my father wanted that for this country very, very deeply, and so he lived it by example. Right. Dulciana Somare-Brash, a daughter of former Prime Minister, the founding father of Papua New Guinea, Sir Michael Somare. Look, on behalf of Papua New Guinea, we say thank you to the Somare family for a great man that helped Papua New Guinea to political independence. Na plis pasim regards bilong mipela tu long mama long dispela taim na ol famili tu. Thank you. Thank you too, Bradley. All right, this has been In Focus. If you have comments on tonight's program, you can email us on the email now showing, or you can engage with us on social media where our pages exist, or you can watch this program a little later on on YouTube. From all of us here at EMTV, stay safe. Happy 46th Independence. Bye-bye.